Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ekkán kissá onorá fúno. Hodún fuain, baf accíl, maa accíl, itará baf maar hátor mazé accíl, háiye loiyé, bout kessú kúci añcí goijjé. Maa bafe itaráre kessú nohoitó, gúm gileyó nohoitó, itará fonná foilleyó nohoitó, nomás foilleyó nohoitó, jowal mobail kélaileyó nohoitó. Azadir mazé accíl, oinno oinno manúic ókkole itaráre loiyaré, mane, maa baforé hoitó, itará hotó cúkot asé, cántit asé. Maa bafe itaráre azadi di raikké, maa bafe itaráre cánti di raikké. Añárar maa bafe añáráre tong gorér, añárar maa bafe añáráre gúm zaito node, mobail loito node, ham horosor mazé raikkíl, nomás foron hoitó, gúm zaito nodito, ocánti gorát tákito. Tóile añárar maa bafe añáráre duk der, itaráre cúk der. Ar thík fújatan, maa baf itarar baf mori giyé goi de endilla hóbor aiccé. Zettót mazé baf mori giyé goi, bafottú ziín aiccé de miras ói giyé goi, zargún tel ói giyé goi. Fuain ziín gúm zaito, ziíne fonná nofoitto, ziín mobail loi intarnet loi fori tákito, itará ar gúm zai nofarer, itará ar mobail nofar, itará háito hána nofar. Ehón manúic iín háiranot fori giyé goi. Manúic iín háiranot fori giyé, ocántit fori giyé kiyólla, tará honó ham nozane, taráttu honó elóm nái, tará gúmor mazé boro óiye, kélar mazé boro óiye, ehón gúmo zai nofarer, háiyo nofarer, ziín cúk accíl cúk iín beggún hárai giyé goi. Te ze fuaindóre maa bafe fonná foitto hoiyé, bola zuri fonná foijjé, ar noóite gile mobailottú dure tákito hoiyé, gúm nozaito hoiyé, kessú kessú ham cíkaiyé, kessú kessú ebadot cíkaiyé, itará maa bafor hotá fúinne, fúinto mone hoilé fúinne, fúinto mone nohoilé nofúne, maa bafe taráre hefazotor mazé raikkíl. E fuain iín kamiyab dahá zar, itarár mustakbal dahá zar, itarár bútore elóm dahá zar, itarár bútore nur dahá zar, itarár bútore borkot dahá zar, itarár bútore cánti dahá zar, itará hamai farer, itará ham gorí farer, elóm loi faida gorí farer, manúic ókkolor tará ador muhábbot gorér. Ó báiyain, ó fútain, onorá maa bafor nosíyatore bekimot buli nobuijjó, kimot sára buli nobuijjó. Maa bafe nosíyot gorón, yián añárálla mustakbalor mazé foicá toiyar gorón, izzot toiyar gorón, ar mustakbalore de asé cúndor gorón. Ze tará maa bafor hotá nofúne, gúmot tákibo, kélat tákibo, itaráre eri diya tákibo, manúic iín mustakbal hárai feler. Étolla abnai wa akhawati, onorá maa bafe honókkan nosíha goródde óile, yiánore fúinno, dure dure fuain ókkol beraitó zar, faárot zar, doriyat zar, oinno oinno dure dure zar, maa bafe kessú nohoór. Yiánore tuáñra kamiyabi nobuijjó. Maa bafor fúañre fúañre táikko, maa bafottú dure notáikko. Maa bafore kúci dibólla kucíc goijjó. Maa bafe zeddúr tuáñr loiyaré kúci óibo, eddúr tuáñlla buli ar kamiyabi. Maa baf zodi tuáñr loiyaré giya ódde óile, naraz ódde óile, tuáñr loi guccá ódde óile, tuáñlla buli beca beci hosára. Maa bafe fuain sáindor loiyaré guccá noó, zodi fuain sáinde bála ham goródde óile. Fuain sáindor bála ham dekíle maa baf beca beci kúci ó, maa bafore foicá gorí nodilé yó, maa bafe foicá gorí nofailé yó, fuain sáindor kamiyabi dekíle beca beci kúci ó. Hétolla, ya auladi, ya banati, maa bafore naraz goríbolla kucíc nogoríba, maa bafor hotá, nosíha, iínore fúniba, iín loi amol goríba, nogoródde óile dukkót foriba, mustakbal hárai feliba, izzot hárai feliba, foicá gorí hárai feliba, mumikká ham nofaibá. Fore zaiyóre afsús goríba, afsús goillé yó tuáñre yiánor zoriya faida nodibó. Allah tabaraka wa taala ye añárar fuain buzíbolla toufik douk. Ar zedún maa baf ókkolor fuain sáindore nosíha nogorí endilla gorí eri di raikkó, itarare nosíha goijjó, nizor izzot, nizor guccír izzot, nizor fuain sáindor izzot, iín zaibógoi, fuain sáin dukkót fori zaibógoi. Tuñí añáráre kamiyab buli nobuijjó. Allah ye beggúnore toufik douk. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.